ikat, dan so file, li atrap zis bann ti pwason. Tou bann Morisien konn sesi, konn sesi tre bien. E pou enn fwa, ikat ti resi atrap enn gro pwason. Me ou trouve kan gouvernman ti sanze, zot finn sanz direkter ikat, e ou finn trouv direkter ikat finn al defann kom avoka legro pwason ki finn resi sorti dan file avek fasilite. Me toutfwa, seki nou finn remarke e nou salie, ki DPP finn gard so netralite, finn pourswiv mem ziska mem enn Premie Minis finn al ziska Privy Council. E vwala, li finn gagn so kes, nou kontan kan enn dimoun li gagn so kes. Tre bien, me toutfwa, DPP parey kouma li pourswiv bann ti dimoun, kan bann ti dimoun pa kapav pey lasirans, lapolis finn aret zot, zot al lakour, zot lisans cancel, ki sa li inzis. Me parey kouma DPP pourswiv sa bann ti dimoun la, li finn resi pourswiv enn Premie Minis, li finn amenn li ziska Privy Council. E ou trouve si vremem si bann la fer zot travay bien, par exanp, direkter ICAC, komiser polis, nou, nou pa sipoze sorti nou kom bann, e vwala, bann volonter, nou pe sorti, nou pe amenn lalit kont koripsion, nou pe amenn lalit kont ladrog. Parski si, kouma dan ICAC, mem dan ICAC, mem dan lapolis, ena bann dimoun onet ki oule travay, me se nou ki va dire met sa motivasion la andeor, zot bizin sa rezistans lepep la pou ki travay la kapav fer. Donk, tou dernieman, nou finn trouve ki Top TV ti met enn bann video, finn expoz enn bann fe. Enn bann fe ki tou Morisien kone. Kouma zot pou kapav kasiet sesi? Lefe ki ete, lefe ki Premie Minis, enn so pros, finn avoy enn email, finn dir koumsa ki biento, rebate scheme pou sanze de 30% pou vinn 40%. Ou finn trouve efektivman, Premie Minis vini, li finn dir ki rebate scheme finn sanze 30% finn vinn 40%. E toutswit, zot finn gonfle, zot finn gonfle lakes, olie 100 milion, zot finn vot 500 milion pou sa fon la. Si sa ti benefisie nou bann artis lokal, nou bann prodikter lokal, mo ti pou kontan. Me malerezman, nou trouv ena sertin nou bann artis lokal ki finn bizin al fer brakaz e finn al kondane. E ou trouve, zot finn pey enn fim, fim la pa finn respekte lalwa. Lalwa la dir kouma ti bizin mansionn, fer piblisite Moris dan fim la. Okenn plas pa finn mansione. Donk, kan zot al, zot rant lor internet, zot fer enn resers lor POCA, POCA Mauritius, zot trouv lalwa la, li la, tou dimoun trouve. Nou finn trouve bel e bien ki finn ena enn infraksion, konfli dintere, konfli dintere, trafik dinflians. E ti ena misie Akil Bissessar finn fini al met enn depozision ICAC. Nou pe demande kot lanket finn arive. Eski lanket finn koumanse? Donk, si lanket pankor koumanse, kouma mwa, mo finn lir bann seksion konfli dintere, mo finn lir bann seksion trafik dinflians, e mo finn lir enn seksion kot le DPP ena drwa pou inisie lanket, pou refer lanket. E dan sa mem POCA, finn dir ki ICAC bizin vreman indepandan. Mem enn lapolis, mem direkter ICAC, mem zot prop anfan komet enn infraksion, zot bizin pourswiv li egal parey kouma tou dimoun. Donk, se sa ki nou, vwala, mo pe fer enn lapel avek DPP, pou ki DPP koumans lanket la. Pou mwa, okontrer, li bon, mem li alatet dipei, nou pe bizin lite, nou pe bizin amenn lalit san distinksion, parski nou, ena le Tou-Pwisan la, ou le Tou-Pwisan, nou pa trouv ena personn, mem li Premie Minis, si li finn fer enn infraksion, li finn fer enn infraksion dapre lalwa Moris, dapre Konstitision Moris, bizin enn pourswit. Wi, li ale, li gagn so kes lakour, zot fer mazik, pa kone kouma zot fer sa, tre bien, nou kontan zot gagn zot kes lakour. Me, pou bizin koumans lanket san pli tarde, zot bizin koumans inisie lanket la, nou pe fer enn lapel avek DPP, mo pou avoy enn dokiman DPP, mo pe demann DPP pou mintenir, pou swiv seki ena dan Konstitision, li bizin parey pou tous. Parski pou mwa, Independent Committee Against Corruption, mwa mo fer lekontrer seki ICAC fer, mwa mo rod lapes gro rekin la mem, lapes pli gro rekin ki ena dan losean la mem, e kan ou lapes rekin, ou kone, ou bizin larg enn tigit, regrese, larg enn tigit, regrese, wi, ok. Me, toutfwa, pou bizin koumans lanket, pou bizin amenn lanket lakour, e lakour ava deside si vremem finn ena konfli dintere, trafik dinflians, pa pou kapav kasiet, parski mo rapel bien, mo ti dir zot enn zafer. Ena le Tou-Pwisan finn dir enn verse, nou pou atrap zot bann plas kot zot pa kone. Sa, petet, zot finn bliye. E vwala, nou pe fer enn lapel avek DPP pou li koumans sa lanket la, pou li inisie sa lanket la. Pa non selman lanket lor Serenity la, lanket lor Cherry. seri get. Parski ladan, ou pe trouve ena dimoun finn vinn temwagne ki li finn gagn bann kontra atraver intere, konfli dintere. Savedir, seki deroule, kan enn gouvernman li vini, li retir bann lot dimoun. Savedir, pena meritokrasi, enn dimoun li ena kapasite pou instal fib optik, li ena tou bann mwayin, tou bann ekipman, zis akoz li pa dan ou parti, ou tir li. Lerla ou avoy enn lot azan pou al negosie ar sa dimoun la pou gagn enn komision lor la. Me sa, tou sa la, kler, tou dimoun pe trouve infraksion lalwa Moris, infraksion POCA, me kan lanket pou koumanse? Se sa kestion nou pe poze, nou pe fer enn lapel avek DPP, nou pe demann DPP, kan lanket pou koumanse dan size Serenity e dan Cherry Gate, kan lanket pou koumanse? Mersi.